podlediad newydd meddwl.org sy'n cael ein sylw ni nesaf. Mae'n rhoi cyfle i bobl ifanc i sgwrsio am iechyd meddwl ac yn ymuno gyda ni. Mae un o'r cyfranwyr y podlediad, Iestyn Jones. Croeso cynnes ato ni. Mae'n neis iawn cael bod yma, diolch yn fawr. Pnawn da i ti. Gynta, Iestyn, dyna chydig o gefndir tu ôl i'r wen i ni. Sut dechreuodd y cyfan yn y lle cynta, gwed? Felly, nath i gyd dechrau gyda Academi Bethlehem Caerdydd sy'n cael ei redeg gan Elin Llwyd. A'r syniad oedd bod ni moyn codi arian at elusen iechyd meddwl. Bydde yn gwneud cyfraniad tuag at bobl ifanc yn benodol. A nath ni stryglo i ffeindio unrhyw adnoddau cadar mas na ar y we. Felly, nath ni partneri lan gyda meddwl.org i greu podlediad. Ie, felly pan oedd o'n bwysig i chi griw ifanc bod y pyncia meddwl iechyd meddwl yn cael ei drafod. A sut fath o pyncia ydych chi yn ei drafod ta? Wel, ni yn ABEC, Academi Bethlehem Caerdydd. Ni yn grŵp eitha agos, a mae fe'n neis cael rhywbeth o grŵp agos i, a ni'n siarad yn eitha agored o fewn i'n sesiynau drama ni a bethau. Mae 6 penod i gyd yn sôn am bynciau gwahanol. Mae ni anawsterau bita, iselder, pryder, galar, rhywioldeb a delwedd yw'r llall. A mae cymaint o gyfranwyr gwahanol, o oedrannau gwahanol, a mae fe'n rhywbeth ddiddorol i bobl o bob oedran i wylio yn ifanc neu'n hyn. Eich nhw'n byncia dwys iawn, pyncia fysa nifer y bobl cael traffath siarad dan o'r agored, os dwi'n dioddau mewn unrhyw ffordd. Felly, sut mae o gallu siarad a cael y gefnogaeth o'r ffrindiau na sgyn ti a pob i gyfrannu i bodlediad fel hyn? Wel, yn amlwg, dyna'r un o'r pethau pwysica, i gallu siarad amdano'r peth. A dyna yw, yn marn ni, un o'r pethau gorau am y prosiect yma yw, mae fe mor onest, sgwrs yw yn fwy na dim. A mae fe hwnna'n gobeithio yn mynd i hybu bobl eraill i ddechrau sgwrs i drafod â'i ffrindiau nhw, da'r pobl sydd yn agos atyn nhw, a rhannu profiadau, Sonia wrthyn ni nawr, fel ni'n sôn, ti'n cyfrannu ar un o'r penodau, felly sonia wrthyn ni am dy brofiad di a beth wyt ti'n trafod yn y podlediad? Felly dwi'n rhan o'r bedwerydd benod gyda Griff o'r, falle byddech chi'n adnabod o'r band Tsunami. A ni'n sôn am iselder, ges i brofiad eitha gwael o'r iselder dros y blynyddoedd diwetha yn tyfu'n hun. A dros y flwyddyn diwetha yma, fi wedi bod yn eitha agored, nath gyd dechrau gyda rhannu pethau creadigol ar y we. A fi'n trafod llawer o bethau yn ddwfn mewn i hwnna. A mae'n jyst neis cael bod yn agored a ddim gorfod dal yn ôl a gallu rhannu a bod pawb yn gallu teimlo at mae'n oce i deimlo fel yna. Ie, yn draddodiadol, mae'na stigma bosib wedi bod o gwmpas trafod iselder. Sut mae dy ffrindiau di dy dderbyn yn siarad yn agored ag ati? Oes, a fi'n meddwl yn wedi nawr hefyd, gyda cymdeithas fodern. Mae fe'n di dod yn gymaint yn fwy o rhan o sut mae pobl yn mynd ati bywyd nhw, A mae fe'n dros y we i gyd y popeth. Felly, fi'n meddwl mae pobl ifanc yn enwedig yn ei dderbyn eitha da hefyd. A mae hwn jyst yn adnodd ychwanegol i addysgu a i rannu profiadau. Mae'n adnodd pwysig iawn hefyd. Nawr, ti di cyfansoddi can i gyd fynd gyda'r podlediad, felly dyna ni cael blas o'r gan tu ôl i'r wen. Nid fel yma fydd hi, cofiad i. Tu ôl i'r wen mae gweld yn glir, o bwrw mlaen yn straen drwy'r anialdir. Cyn y bwyd hyn dechrau dilyn dy draed. Tu ôl i'r wen mae gweld y well, ac yno ti mae'r nerth i symud mlaen. Cyn ti droi fydd mor un agosau. O Iestyn, mae hwnna'n tiwn, mae rai fi weid. Wel, fi wastad yn cael ymysbrydoli gan pethau sydd yn digwydd yn hwmpas i, pethau sy'n digwydd yn y mywyd i fod yn greadigol. A mae hwnna jyst yn un peth ychwanegol, y geiriau yn enwedig, oedd yn wrth ymwyd yn gallu bod yn eitha gonest a yn eitha amrwd, yn wrth ymdrin ar topic sydd yn ymddangos o fewn y podlediad yma. Felly, oedd yn eitha neis cael datblygu'r prosiect yna hefyd. Felly, 6 penod yn rhan o'r podlediad. Heini adra sydd wedi diddordeb, gwrando ac ati, lle mae rhywun yn gallu mynd ati i ddarganfod nhw? So mae yna 6 penod i gyd, maen nhw allan bob dydd Llun am 6 wythnos nawr. Mae'r benod gyntaf allan
yn barod, di llun yma. A maen nhw gyd dros y we yn bob man, Spotify, podcasts, maen nhw dros y we, meddwl.org, cyfryngau cymdeithasol i gyd, unrhyw lun newch chi edrych Ie, dim esgus felly, beidio Na, dim ffeindio fo. esgus. Dyna ti ddeud rili, de. A fel ti sôn, mae'n bwysig nodi, mae nid ar gyfer pobl ifanc yn unig i wrando, mae'n modd i unrhyw un i ddysgu rhywbeth o'r podlediad yma. Na, fi'n siŵr bod unrhyw un, hyd yn oed os diw'r pwnc ddim yn berthnasol ydych chi, neu byddwch chi ddim yn meddwl bod e'n berthnasol ydych chi, fi'n siŵr na chi ddysgu rhywbeth. Mae cymaint o amrywiaeth ar gael o fewn y sgyrsiau yma. O, gwych, diolch galon ti am fynd i fewn at ni, de. Diolch. Pob lwc efo'r gyfres, a gobeithio gwneud chi ddol o fian. Diolch Estyn.